Республикӑри клиника больницин стенисене сӑрласа илемлетекенсене Шупашкарта пурӑнакансем асӑрханӑ пулӗ. Унта Олеся Волкова художник юлташӗсемпе тӑрӑшать. Вӗсем мӗн тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ? Алена Артемкина каласа кӑтартать. Олеся Волкова абстрактлӑ ӳкерчӗксем тӑвать. Кӑҫал вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи Фармарт фестивале хутшӑнать. Ҫак форума ҫамрӑк ӳнерҫӗсен пултарулӑх ҫулне уҫас, хуласенчи объектсене хӑйне евӗрлӗ илемлетес тесе йӗркелеҫҫӗ. Конкурсра чылай автор ӑмӑртнӑ. Чӑваш Енрен кӑна вӗсем 13-ӗн пулнӑ. Пурин те хӑйсен ӗҫӗнче коронавируса хирӗҫ кӗрешнине сӑнламалла пулнӑ. Регион тапхӑрӗнче тӳресем пуринчен ытларах Олеся Волковӑн ӗҫне кӑмӑлланӑ. Ӑна республикӑри клиника больницин стени ҫине ӳкерме шаннӑ. Пӗрмӗшӗн те ҫак клиникӑллӑ больници хӑй пире пулӑшать, мӗншӗн тесен вӗсем хӑйӗн стенине пире шанса пачӗҫ. Вӑл пӗртак, мӗнле каламалла, яваплӑ, шухӑшлаттарать. Мӗншӗн тесен вӗсен маларах пӗлсе те тӑмарӗҫ, мӗн пулать унта. Ҫапла вӗт-ха, килӗшет-ши халӑха? Кунта питӗ вырӑнӗ ҫакӑн пек, кунта питӗ нумай халӑх килсе ҫӳрет. Олесина мӗн шутланине пурнӑҫа кӗртме юлташӗсем ӳнер музейӗнче тӑрӑшакан Владимир Бамбуринпа Алексей Орешкин пулӑшаҫҫӗ. Ӳкерес умӗн ҫурт стенине ятарлӑ хутӑшпа тӳрлетнӗ. Ҫӳлте ӗҫлеме май паракан пусмапа спонсорсем тивӗҫтернӗ. Сӑмах май, больница та ҫамрӑксене пулӑшать. Вӗсене унта тӳлевсӗр апат ҫитереҫҫӗ. Олеся юлташӗсемпе икӗ ҫуртӑн стенисене сӑрласа илемлетме палӑртнӑ. Пӗри хатӗр ӗнтӗ. Кашни ҫак ӳкерчӗксене хӑйӗн куҫӗпе пӑхать. Пурте тӗрлӗрен ӑнланаҫҫӗ вӗсене, тет ӳнерҫӗ. Ӳкерсе пӗтерсессӗн Атӑл тӑрӑхне пӗчӗк кӑна съемка ярса паратпӑр. Кайран вара унта тата пахалаҫҫӗ и вара палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗм вара Атӑл тӑрӑхӗнче пирӗн Чӑваш Республики ӳкерчӗкӗ мӗнле вырӑнта тухнӑ. Олеся пирӗн телерадиокомпанире ӳнерҫӗре тӑрӑшать. Сӑмах май, унӑн абстрактлӑ картинисем кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче Мускавра Третьяков галерейинче йӗркеленӗ куравра та пулнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виолетта Александрова.